नमः सर्वेभ्यः। येनाक्षरसमाम्नाचमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नो व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरस्तां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चात्यारथं विन्दन् तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। We will start with the revision. Those who would like to chant, kindly raise your hand. सम्पूर्णं भगिनि। नमस्कार महोदय। नमस्कारः। अथ पाणिनीय सूत्रपाठे चतुर्थाध्याये चतुर्थपादः प्राक्वः तेष्ठक् तेन दीव्यति कनति जयति जितं संस्कृतं कुलत् कोपधादन् तरति कोपुच्छादुष्टन् नौत् वय। अस्तु, धन्यवादः महोदय। नौत्वयचष्ठन् चरति आकर्षात् ष्ठल् पर्पादिभ्यः षन् स्वगणाट्ठञ्च वेतनादिभ्यो जीवति वस्क्रिय महोदय अत्र अस्तु। वस्नक्रिय विक्रयाट्ठन् आयुधाच्छ च हरत्युत्सङ्गादिभ्यः वस्त्रादिभ्यः षन् विभाषा विवदात् कुटीलिकायाः निर्वृत्ते क्षत्यूतादिभ्यः। अग्रे गच्छतु महोदय, क्षम्यताम्। त्रेर्मं नित्यम् अपमित्य याचिताभ्यां कक्खणौ संसृष्टे। धन्यवादः महोदय। हेतल भट्ट। नमः सर्वेभ्यः। अपमित्य याचिताभ्यां कक्खणौ संसृष्टे चूर्णादिनिः लवणाल्लुक मुद्गादण व्यञ्जनैरुपसिक्ते ओजस्सहोऽम्बसा वर्तते तत्प्रत्यनुपूर्वमिपलोमकुलं परिमुखञ्च प्रयच्छति गैर्ह्यम् पुनः गर्ह्यं प्रयच्छति गर्ह्यं कुसिददैशेकादशातष्ठञ्ष्ठचौ उञ्चति रक्ष्यति शब्ददर्दुरं करोति पक्षिमस्य मृगान् हन्ति परिपन्थञ्च तिष्ठति माथोत्तरपदपदव्यनुपदं धावति आक्रन्दाठ्ठञ्च पदोत्तरपद गृह्णाति प्रतिकण्ठार्थललामयि च धर्मञ्चरति प्रतिपथमेति ढंश्च समवायान् समवेति परिषदोऽन्यः सेनाया वा संज्ञायां ललाटकुक्कुटयो। धन्यवादः। राघवेन्द्र महोदय 41। नमस्ते महोदय। धर्मञ्चरति प्रतिपथमेति ठंश्च समवायान् समवैति परिषदोऽन्यः सेनाया वा संज्ञायां ललाटकुक्कुट्यौ पश्यति
तस्य धर्म्यम् अण्महिषादिभ्यः ऋतोऽन्य अवक्रयः तदस्य पण्यम् लवणाट्ठं किशरादिभ्यष्ठन् शलालुनोऽन्यतरस्याम् शिल्पम् मड्डुकजर्झरादनन्यतरस्याम् प्रहरणम् परश्वदाट्ठं च शक्तियष्ट्योरेकक अस्ति नास्ति दिष्टं मतिः शीलं छत्रादिभ्योऽणः कर्माध्ययने वृत्तं बह्वच् पूर्वपदाट्ठ च हितं भक्षाः तदस्मै दीयते नियुक्तं श्राणामां सौदनाट्ठिटन्। अलम्। धन्यवादः। पद्मावती भगिनी 61 onwards. शीलं छात्रादिभ्योऽणः कर्माध्ययने वृत्तं बह्वच पूर्वपदार्थच हितं भक्षाः तस्मै दीयते नियुक्तं श्राणामांसोदनाट्ठिठन् भक्तादनन्यतरस्यां तत्र नियुक्तः अंगारान्ताट्ठन् अध्ययन्यदेशकालात् कठिनान्तप्रस्तारसंस्थानेषु व्यवहरति निकटे वसति आवसतात्ष्ठल् प्रघिताद्यत् तद्वहति रथयुगा प्रासङ्गम् प्राघिताद्यत् तद्वहति रथयुगा प्रासङ्गम्। सम्यक् वा? प्राघिताद्यत् तद्वहति रथयुग प्रासङ्गम्। सम्यक् अनुवर्तता। सम्यक् न? धुरो यद्धकौ कः सर्वधुरात् एकदुराल्लुप्चा शकटाद्दण् हलसीराट्टक् संज्ञायं जन्याः विद्यत्य धनुषा धनगणं लब्धा अन्नान्नः वशं गतः पदमस्मिन् दृश्यं मूलमस्या बर्हि संज्ञायं धेनुष्या गृहपतिनां संयुक्तेऽन्यः नौ वयो धर्म विषमूल सीता तुलाभ्यस्तर्य तार्य तुल्य प्राप्य वद्या नाम्य समसमित सम्मितेषु धर्मपत्यर्थ न्यायादनपेते छन्दसो निर्मिते उरसोञ्च हृदयस्य प्रियः बन्धने च शो मतजनहलात्करणजल्पकर्षेषु तत्र साधुः प्रतिजनादिभ्यः खै भक्तान्नः परिषदोऽन्यः कथादिभ्यष्टक् गुडादिभ्यष्टै पत्यतिथि वसति स्वपतेर्धै सभायायः डश्छन्दसि समानतीर्थे वासी समानोदरे। धन्यवादः। चित्रा श्रीकान्त भगिनी। नमस्कारः महोदय। कुतः आरम्भं करोमि? एकोत्तरशतम्। अस्तु। परिषदोऽन्यः कथादिभ्यष्टक् गुडादिभ्यष्टञ् पत्यतिथि वसति स्वपतेर्ढञ् सभायायः डश्छन्दसि समानतीर्थे वासी समानोदरे शयित ओचोदातः सोदराद्यः भवे छन्दसि पातो नदीभ्याण्ड्यन् वेशन्त हिमवद्भ्यामन् स्रोतसो विभाषाद्यद्यौ सगर्भसयूतसनुताद्यन् तुग्राद्घन अग्राद्यत् गच्छौ च समुद्राभाद्गः बहिषि दत्तं दूतस्य भागकर्मणि रक्षो यातूनां हननि रेवती जगति हविष्याभ्यः प्रशस्ये असुरस्य स्वं
मायायामन् तद्वानासामुपधानो मन्त्र इतीष्टकासु लुप्चमतोः अश्विमानन् वयस्यासु मूर्ध्नो मतुप मत्वर्ते मासतन्वोः मदोर्न्य च ओजसो हनियत्खौ वेषो यश आधेर्बगाद्यल खच पूर्वैः कृतविनयौ च अद्भिः संस्कृतम् सहस्रेण संमितौ गः मतौ च सोममर्हति यः मये च मधोः वसो समूहे च नक्षत्राद्गः सर्वदेवात्तातिल शिवशमरिष्टस्य करे भावे च प्राग्वहसेरपमित्य धर्मं शीलं हलपरिषदो रक्षो नक्षत्राच्चत्वारि इति पाणिनीयसूत्रपाठे चतुर्थाध्याये चतुर्थः पादः। धन्यवादाः। धन्यवादः। सुब्बराव महोदय। नमस्कारः महोदय। नमस्कारः। अतः पाणिनीयसूत्रपाठे चतुर्थाध्याये चतुर्थपादः प्राग्वहतेष्टक तेन दीव्यति खनति जयति जितं संस्कृतं कुलत्तकोपदादन् तरति गोपुच्छाटन् नवोद्यचष्टन् चरति आकर्षात् स्टल् स्क्रीन आकर्षात् स्टल् पर्णादिभ्यष्टन् श्वगनाट्टन् च वेतनादिभ्यो जीवति वस्तनक्रय विक्रयाट्टन् आयुधाच्च च हरत्युत्सङ्गादिभ्यः भस्त्रादिभ्यष्टन् विभाषा विविधवेवधात् अन्कुटिलिकायाः निवृत्तेक्षद्यूतादिभ्यः त्रैर्मं नित्यम् अपमित्ययाचिताभ्यां कक्कनौ संसृष्टे। नमस्कार महोदय। नमस्कारः। गीता कृष्णमूर्ति भगिनी। नमस्कारः। हरि ओम्। महोदय, भवान् मन्दं वदति वा? किमर्थं शब्दं सम्यक् न श्रूयते? एवं वा? किञ्चित् मन्दं वदामि, परम् इदानीं श्रूयते वा? This is your voice. Okay. This is your voice. Okay. वदतु भगिनि। Okay. कुतः महोदय? 21। 21 कुत्र? 21 अस्ति। अच्छा। श्री गुरुभ्यो नमः। अपमित्ययाचिताभ्यां कक्कनौ संसृष्टे चूर्णादिनिः लवणाल्लुक्. Why, Mahoday, you always give me this portion of this? Mudgadan Vyanjanai Rupa Sikte Ojas Sahombhasa Vartate Tat Pratyanupur Purvami Paloma Kulam Tat प्रत्ययनुपूर्वमीपलोमकूलं परिमुखं च प्रयच्छति गर्ह्यं। किञ्चित् उपरि महोदय कृपया। कुसीदशौकादशाष्ठौ. Why, Mahoday? Why do I always get this, Mahoday? ष्ठौ उञ्चति रक्षति शब्ददुरं करोति पश्चिमत्स्म्य
मृगान् पश्चिमस्य मृगान् हन्ति. How to say it together, Mahoday? Pachchimatsya mृगान् हन्ति. That's it. Pakshi Matsya Mrigan. Pakshi Matsya Mrigan Hanti. Oh, okay. Pachchimatsya. Just split those. It is easier. Pakshi Matsya Mrigan Hanti. Okay. Pachchimatsya Mrigan Hanti. Thank you, Mahoday. Paripantham cha tishtati. माथोत्तरपदव्यनुपदं धावति. आक्रन्दाष्टैश्च पदोत्तरपदं गृह्णाति. प्रतिकण्ठार्थललामं च धर्मं चरति. धन्यवादः महोदय. Can I read, sir? Hema, right? Yeah, Hema. Namaskaram. Yes. Namaskara. Namaskara. From which number you want me to read? 31 or 41? 41. Okay. Yeah. Dharmam charati pratipatameti tamscha samavayan samavaiti parishadonyaha senaya va संज्ञायां ललाट कुक्कुट्यौ पश्यति तस्य धर्म्यम् अन्महिष्यादिभ्यः वृतोन्न अवक्रयः तदस्य पुण्यं लवणाठन् किसरदिभ्यः ष्टन् शलालुनो अन्यतरस्यां शिल्पं मड्डुक्क जर्जरात् अनन्यतरस्यां प्रहरणं परश्वघाटं च शक्ति परश्वधात् परश्वधाटं च शक्ति अष्टयोट बिनो शक्ति यश्योरीकक. Okay, yeah, okay. Shakti एष्ट्योरीकक अस्ति नास्ति दिष्टं मतिः शीलं छत्रादिभ्यो नः कर्माध्ययने वृत्तं ब्रवच पूर्व पदार्थन् अलम. Thank you. धन्यवादः. Thank you. धन्यवादः. हरि ओम्. छत्रादिभ्यो नः कर्म अध्यायने वृत्तं वह्वच पूर्वपदार्थच्च एकं क्षणं. Just a second. कर्माध्ययने वृत्तं वह्वच पूर्वपदार्थच्च हितं बह्वच पूर्वपदार्थच्च हितं वक्षाः तदस्मै धीयते नियुक्तं श्राणा मांसौधनाट्टिठन् भक्ताधन्यतरस्यां तत्र नियुक्तः अघारान्ताठन् अध्यायिन्य देशकालात् कठिनान्तप्रस्थारसंस्थानेषु व्यवहरति निकटे वसति अवसाथात् ष्ठल् प्राग्घाताद् यत् तद्वहति रथयुग प्रासङ्गं धुरो यड्डखौ कः सर्वधूरात् एकदूराल्लुक् च शकटाधन्य हलसीराठक संज्ञाया जन्याः विद्यत्यधनुषा धनघनं लब्धा अन्नान्नः वशं गतः. हरि ओम्. धन्यवादः. सुब्बलक्ष्मी भगिनी.
नमस्कारः आचार्य। कुतः? 81. हलसीराट्ठक् संज्ञायां जन्याः विद्यत्य धनुषा धनगणं लब्धा अन्नाण्णः वशङ्गतः पदमस्मिन् दृश्यं मूलमस्या बर्हि संज्ञायां धेनुष्या गृहपतिना संयुक्तेऽन्यः वयोधर्मविषमूलमूलसीतातुलाभ्यस्तार्यतुल्यप्राप्यवध्यानाम्य समसमितसम्मितेषु धर्मपत्यर्थन्यायादानपेते अनपेते न्यायादनपेते धर्मपत्यर्थन्यायादनपेते छन्दसो निर्मिते उरसोऽञ्च हृदयस्य प्रियः बन्धने चर्षौ मतजनहलात् कर्णजल्पकर्षेषु तत्र साधुः प्रतिजनादिभ्यः कै भक्ताण्णः परिषदोऽन्यः कथादिभ्यष्टक्। धन्यवादः आचार्य। धन्यवादः. Anyone else who would like to chant? Can you raise your hand? I don't mind chanting again, sir. We will wait, Bhagini. If anyone else wants to tell. अहं पठामि वा? Yes. Lanka Surya. 101 न? Yes. परिषदोऽन्यः कथादिभ्यष्टक् गुडादिभ्यष्टन् पद्यतिथि वसति स्वपतेऽग्नि सभायाः डश्छन्दसि समानतीर्थे वासी समानोदरे शयितवोचोदात्तः सोदराज्यः भवेच्छन्दसि पादेन दीभ्यां जन् वेशन्त हि महवद्भय वेशन्ति हिमवद्भयामन् स्रोतसो विभाषा झड्यौ सगर्भसयूध सनुताद्यन् तुग्राद्घन् अग्राज्यत् घच्छौ च समुद्राभ्राद्गः बर्हिषि दत्तं धृतस्य भागकर्मणि रक्षो यातो नाम हनने रेवती जगति हविष्याभ्य पुरसस्ये। किंचित ऊपर करो। Alam Bhagini. धन्यवादः। Dhanyawad. Anyone else who would like to chant? Mahoday, I have a doubt. Yes, Bhagini. Let me talk to myself. I have a difficulty every time I chant this, I read this, I have a difficulty reading it. But you people do Veda Dhyanam, Veda Parayanam and whatnot. You have so much to learn and so much to by heart and all that. How do you people do that? I have not done anything. You're just you mean assuming. Anyway. People who do Veda Dhyanam, Veda Parayanam. Understood. Yes. But I didn't actually get the question. That is, how do you do in the sense? How do they do it so fluently, and they don't struggle to read or anything. They don't struggle to pronounce anything. They don't even have the script in front of them. They just go on chanting, and that when somebody learns does some adhyanam, say Rudram, Chamakam or something or the other or whatever they chant, they do it so fluently, so easily. They don't have the book or script in front of them. But we have one line like this, and we have so much of difficulty reading it together. It is just practice. You have to practice.
everyday practice. So all those people would have practiced for 7 years, 8 years, or even 12 years. After that only they will be able to chant fluently. And it is not 7 years or 8 years. It is not just they chant weekly once or monthly once. Every day chanting, every day they dedicate time for that, and they have chanted. So only they have memorized. So that every day, first we have to start from listening, then we have to practice. That's it. So you have to listen to the class, attend, then you have to practice on your own. Only then you will be able to develop that fluency. Then it will You have come to out. practice every day. Definitely it will come. It will take time. It will not say if you practice for just 3 days, the 4th day it will not come. You have to keep on practicing it. Okay, mother, I'll try, mother. Thank you. I I will think give we'll stop there. I will give you one more example. Amogha Bhavan Gantum Arhati. I will give you one more example. We have one of our teachers, Vaishnav Mahodaya, in Vyoma. When he I remember when he is serving his guru, even when he is in the morning, he will get up. He will finish his Sandhya Vandanam, everything, and he will be plucking flowers for the guru. When he is plucking one flower, Vriddhira Adaich, another flower Adeng Gunaha, another flower Iko Guna Vriddhi, another flower Nadhatulopa Ardhadhatuke, Niticha, Didhive, Vitam, Halonantara, Sanyoga. This is how, if you have flower, he will pluck. Then when he goes, he will arrange the fruits for in this one. Then he will say, Bhuvadayo dhatavaha upadesha jananasikait halantyam na vibhaktau tusmaha. So, Ashtadhyayi daily parayanam, daily internalizing it in such a way such that the Ashtadhyayi sutras become a part of your blood. I have one more common friend between this one, Anupam Mahodaya. Anupam Mahodaya, at the age of 7, just like Srividya, who is there in our class, at the age of 7, he by-hearted the entire Ashtadhyayas, and he holds the Limca Book of Records for by-hearting the Ashtadhyayi at such an young age. I think 6 or 7 years, the entire Ashtadhyayi, and giving exams. After that, I am seeing Srividya only in this class, sitting here, by-hearting this. She has to complete the 8 Adhyaya test, and then we can apply for a record by Bhagavad Sankalpa. Applying for record is not our intention, but I am just telling, at the age of 7, that Anupam Mahodaya, he is a great marketing guy and he has his own business now. He is a very great lover of Sanskritam and Shastras. He, at his small age, he has by-hearted Ashtadhyayi. That is the power of Ashtadhyayi and the power of Parayan, daily Parayan. So the final thing is daily Saptahika Parayan. And daily also, how much we can do, sir? Can we sit and keep on doing this? No, you should not do. What the recommended thing is, you should do Saptaha Parayan. First day, you have to do first Adhyaya and second Adhyaya. Second day, third Adhyaya. Then fourth Adhyaya, fifth Adhyaya, sixth, seventh, eighth. So just because you did first day 2 Adhyayas, you will be able to do this in 7 days. And again repeat next 7 days. Continuously do. This if you follow for 3 months, all the sutras will come to you. You need not sit and by heart. You just have to do Nitya Parayanam for 20 minutes. All the sutras. Nitya Parayanam. Imagine if especially the women folk who are here, they will not have time at all. They will be doing lot of work at home. Especially in India, there is lot of pressure
for Grihinis. So what you can do, you have the audio product. You will be cooking the rice. So when you are cooking rice, once you will be turning the turning the dosa once. So when you turn the dosa once, you say vritti radai adeng guna iko guna vritti adatulo parke 20 sutras you tell. After 20 sutras, you turn the dosa this side. Then by the time, if your husband says, I need more crispy dosa, you take 40 sutras. You tell 40 sutras and then you turn the dosa. Because time is precious and we don't have time. So we have to follow these methods and have the go-getterness to learn this. And for elders, we are with great difficulty, we are doing the 8 chapters. And there are only 5 people who are by-hearting the sutras. And out of that, 1 person is not there, I think. So 4 people are by-hearting. Finally, at the end of 2 years, how many people are going to by-heart these sutras? 4 people or 5 people. Really, I am disappointed actually. I am happy that you are all coming and learning. But you can by-heart the sutras, provided you do the Nitya Parayana. I was telling Mahamoka that we have to start some revision classes also, so that all the older sutras we should not forget. See, if you are doing we are completing the test at every Adhyaya level. But when I do it at the 4 Adhyaya level or the 8 Adhyaya level, how many of us will be able to remember the previous Adhyayas? It is not a joke to remember the previous ones. Whether we will remember is what is a big question. So all that is there, and I would request all of you to practice. The final solution for all this is Nitya Parayanam. Daily you do 20 minutes Parayanam of Ashtadhyayi Sutras. 2 Adhyayas on the first day. Then Adhyaya wise you go and do. That much is enough, I think. That will bring the rigor in you and it will make you by heart the entire thing. With this we will do the last part of this one. So Vihan, are you ready? Dhanyavada Mahoday. With your blessings, I'll start trying to do this, Mahoday. This was not for you. Generally, I am telling this. It was for everybody. And these inspirational stories are for everybody. I got inspired by all these stories. And that is why even if I don't take any class, anything, Ashtadhyayi Sutra Patha, I have told in Vyoma, we have to continuously, to the extent possible, we have to do this class. By Bhagwan's grace, by Panini's grace, we have to do this. Okay. Remember, sir, my mother used to cook food singing. But like that only we have to we have to practice this also. We have with determination. I am sure all of you know everything. You are all elders and you know everything. I am just reminding you. I am just an instrument of Bhagavan to remind you, that's all. I am not advising you or instructing you anything. I am just your facilitator and messenger of Panini, that's all. Dhanyavadaha. So I think Vihan Mahodaya, please, are you there? Ram Sarasmi. Today, okay. Today is the last Parayana of the 4th Adhyaya. Yenakshara samamnaya madhigamya maheshwarat krishnam vyakaranam proktam tasmai paninaye namaha. Did we do the sharing? Sometimes the share screen only was not happening. Okay. I will start. The share screen is not working. Halasi Rathak. Halasi Rathak. Halasi Rathak. Samnyayam Janyah. Samnyayam Janyah. Samnyayam Janyah. Vidhatya Danusha. Vidhyatya Dhanusha. Vidhyatya Danusha. Vidhyatya Danusha. Vidhyatya Dhanusha. Vidhyatya Dhanusha. Dhanaganal Labdha. Dhanaganal Labdha. Dhanaganal Labdha. Annanaha.
अन्नान्नः अन्नान्नः वशङ्गतः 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 पदमस्मिन् दृश्यम् पदमस्मिन् दृश्यम् पदमस्मिन् दृश्यम् मूलमस्याबर्हि मूलमस्यावर्हि मूलमस्यावर्हि संज्ञायां धेनुष्या संज्ञायां धेनुष्या संज्ञायां धेनुष्या गृहपतिना संयुक्तेऽन्यः गृहपतिना संयुक्तेऽन्यः गृहपतिना संयुक्तेऽन्यः नौवयो धर्मविषमूलमूलसीता तुलाभ्यस्तार्यतुल्यप्राप्य वध्यानाम्यसमसमितसंमितेषु नौवयो धर्मविषमूलमूलसीतातुलाभ्यस्तार्यतुल्यप्राप्यवध्यानाम्य समसमितसंमितेषु नौवयो धर्मविषमूलमूलसीतातुलाभ्यस्तार्यतुल्यप्राप्यवध्यानाम्य समसमितसंमितेषु धर्मपत्यर्थन्यायादनपेते धर्मपथ्यर्थन्यायादनपेते धर्मपथ्यर्थन्यायादनपेते छन्दसो निर्मिते छन्दसो निर्मिते छन्दसो निर्मिते उरसोञ्च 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 हृदयस्य प्रियः हृदयस्य प्रियः हृदयस्य प्रियः बन्धने चर्षौ बन्धने चर्षौ बन्धने चर्षौ मतजनहलात्करणजल्पकर्षेषु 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 तत्र साधुः तत्र साधुः तत्र साधुः प्रतिजनादिभ्यः कै प्रतिजनादिभ्यः खै प्रतिजनादिभ्यः खै भक्ताण्णः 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 परिषदोण्यः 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 कथादिभ्यष्ठक् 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 गुडादिभ्यष्ठै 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 पथ्यतीति वसति स्वपतेर्ढै पथ्यतिथि वसति स्वपतेर्ढै पथ्यतिथि वसति स्वपतेर्ढै सभायायः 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 ढश्छन्दसि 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 समानतीर्थे वासी समानतीर्थे वासी समानतीर्थे वासी समानोदरे शयित ओचोदात्तः समानोदरे शयित ओचोदात्तः समानोदरे शयित ओचोदात्तः सोदराद्यः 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 भवे छन्दसि भवे छन्दसि भवे छन्दसि पाथो नदीभ्याण्ड्यण् पाथो नदीभ्याण्ड्यण् पाथो नदीभ्याण्ड्यण् वेशन्त हिमवद्भ्यामण् वेशन्त हिमवद्भ्यामण् वेशन्त हिमवद्भ्यामण् स्रोतसो विभाषाड्यड्यौ स्रोतसो विभाषाड्यड्यौ स्रोतसो विभाषाड्यड्यौ सगर्भसयूथसनुताद्यन् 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 उग्राद्धन् तुग्राद्घन् तुग्राद्घन् अग्राद्यत् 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 गच्छौ च गच्छौ च गच्छौ च समुद्राभ्राद्घः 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 बर्हिषि दत्तम् बर्हिषि दत्तं बर्हिषि दत्तं दूतस्य भागकर्मणि दूतस्य भागकर्मणि दूतस्य भागकर्मणि रक्षो यातूनां हननि रक्षो यातूनां हननि रक्षो यातूनां हननि रेवती जगति हविष्याभ्यः प्रशस्ये रेवती जगति हविष्याभ्यः प्रशस्ये रेवती जगति हविष्याभ्यः प्रशस्ये
असुरस्य स्वम् असुरस्य स्वम् असुरस्य स्वम् मायायामन् मायायामन् तद्वानासामुपधानो मन्त्र इतीष्टकासु लुक्चमतोः तद्वानासामुपधानो मन्त्र इतिष्टकासु लुक्चमतोः तद्वानासामुपधानो मन्त्र इतिष्टकासु लुक्चमतोः अश्विमानन् अश्विमानन् वयस्यासु मूर्ध्नो मतुप् वयस्यासु मूर्ध्नो मतुप् मत्वर्थे मास तन्वोः मत्वर्थे मासतन्वोः मधोर्ण्यच मधोर्ण्यच ओजसोहनियत्खौ ओजसोहनियत्खौ वेषो यश आदेर्भगाद्यल् वेषो यश आदेर्भगाद्यल् खच खच पूर्वैः कृतमिनयौ च पूर्वैः कृतमिनयौ च अद्भिः संस्कृतम् सहस्रेण समितौघः मतौ च सोममर्हति यः मये च मधोः वसोः समूहे च नक्षत्राद्घः सर्वदेवात् तातिल् शिवशमरिष्टस्य करे भावे च प्राग्वहतेरपमित्यधर्मं शीलं हलपरिषदो रक्षो नक्षत्राच्चत्वारि प्राग्वहतेरपमित्यधर्मं शीलं हलपरिषदो रक्षो नक्षत्राच्चत्वारि प्राग्वहतेरपमित्यधर्मं शीलं हलपरिषदो रक्षो नक्षत्राच्चत्वारि इति पाणिनीयसूत्रपाठे चतुर्थाध्याये चतुर्थः पादः इति पाणिनीयसूत्रपाठे चतुर्थाध्याये चतुर्थः पादः इति पाणिनीयसूत्रपाठे चतुर्थाध्याये चतुर्थः पादः So we will have 2 more classes of revision tomorrow and day after. Afterwards, this 4th chapter, this course will end. The assessment dates and all will be announced on the last day. When without having clashes on with other assessments, we will announce the assessment. So we will be starting the Brahmavarga in of Amarakosha, I think on 17th, I think. So that will be again Amarakosha for say one month. So we have time to revise all the previous adhyayas. We will see if we can start some revision classes during those times. On Ashtadhyayi, at least 1 class per day, 1 plea per week. We will see that. Otherwise, through WhatsApp, WhatsApp group, we will start revising and presenting all the adhyayas that we have by hearted, that we will continue. So after this, we have 2 more adhyayas, which means 2 months of teaching of this adhyaya and then 2 more months of 6th adhyaya. This is what we have. So 4 months of teaching left out, but then we have revision again. We have to do revision again of 8 adhyayas, all this one. By Bhagavan's grace, we hope this year, by December or sometime, we will be able to complete the teaching and the Mahapariksha. We'll have the Mahapariksha. First, we'll have the Adhyaya-wise Pariksha, and then we'll have the Mahapariksha. Mahapariksha is when you give a test of all the 8 chapters, especially for the people who are by-hearting. That will be a great one. We will have all the Pandits come
and we will make sure that Mahapariksha is held. So the by-hearting people who are memorizing, please continue. Those who have not memorized till now, you can continue now also. Please do use this opportunity and by heart and finish the Ashtadhyayi Mahapariksha. Dhanyavadaha. Thank you very much for your patient hearing. We'll meet tomorrow. Lokat Samastat Sukhino Bhavantu. Ram Ram Ram. राम राम धन्यवादः पुनर्मिलामः राम राम धन्यवादः राम राम